Gleðilegan óttúber. Gleðilegan óttúber. Kæru áskriftarbesties. The best of the best. Já, hérna erum við komnar til þess að ræða það sem eflaust á flestra allra... Tungu. Tungu, vörum. Já, vörum. Segjum maður ekki tungu. Ég veit það ekki. Krass. I don't know. Hvernig getið sagt allt við hljóst? Þetta alveg met. Við erum met. Já. En við unnum samt kapsmál. Haha, spoiler alert. Ok. Þetta fucking klarar. Við erum ekki... Eðlilega klárar. Mikið klárar en tinn á einn góð, sko. Mikið klárar, það var leiflist. Mikið klárar. Æ, já. Það erfitt að tapa. Erfitt. Held ég. Ég held að. Ég held að þekki ekki hana. Nei, kannast ekki til það. Aldrei gerst. Nei, en við erum enna komna til þess að ræða The Menendez Brothers. Menendez. Menendez Brothers. Já. Þetta taking over my mind, ég hætti þau sem Molly og Tommy Já, sammála, bara hver eru þau, já, I don't care Já, ákveðs, ég bara, hérna Þetta alveg eina sem að fóra í pitchinu mínu, þetta á Beyonce náttúrulega, þetta og pítir í það Já, einmitt En þetta bara svona, ég get ekki hægt Nei, þetta svo Get ekki hægt að kynna mér þetta mál og maður langar að vita að gjör samlega allt Hvern einasta dítil Já, og bara, þú veist, vera með þetta svona á hreinu skilur, bara til að, þú veist, fyrstilega myndaskoðun allt þetta, Þetta alveg rosalegt mál og þú veist bara, þú veist, þetta gerist 1989 and we're still talking about it. Já, held því. Nýlega svona uppljóstra aftur einhvern veginn samt, en já, ég sko, hafði þú heyrt þetta mál áður en þess að þetta kom út? Sko, þú spurði með þessum daginn og ég var eitthvað svona, nei, en samt einhvern veginn, ég þekki andlitin þeirra. Já, ég sé þú veist fréttir eitthvað case að þetta hefur svona oft á tíðum komið í fjölmiðla í gegnum árin. Já. Þannig að mér líður sig bara kannast geðið mikið við þess að bræður og Menendez bara nafnið skilur og svona Hollywood morð á foreldrum. Já. Mér líður sig að hafa eitthvað tíma að lesa um þetta en ekki svona detailað. Nei, einmitt. En já, bara þú veist, þetta náttúrulega bara eitt frægasta svona case bara í Bandaríkjunum. Já, mér það svona kemur að mér svo ógæslega mikið óvart ég algjör svona, þú veist, hlusta get mikið á morð podcast og svona sakamála þætti og já, þú veist, hef hórt á örugglega allar heimildamyndir raðmorði ekki á, þú veist, ég er svo geðvitt en mest þetta í öllu, þú veist, svona kræmdóti, komur svo ógæslega mikið óvart að þessi saga var bara ég, eins og ég kannast ekki þau, já, ekki aldrei hefði þannig ég var bara what, bara, hvaðan kom þetta okkur, þú veist, og þetta líka svo ógæslega beintekt OJ. Sammála, þú veist, bara, og líka, ég mann þegar við talaði OJ-málið, þá eru við að tala að það var eitt af fyrstu broadcasted caseum. Þetta var undan, skilur. Þetta var undan, já. Þetta var svona Þetta var fyrsta, þú veist, hérna, broadcasted case, svona celebrity dæmi, skilur við. Og, já, styrla. Já, og bara tengingin við OJ í þessum var svona, hvernig... Yeah. Kannski hef maður þá lesið gegnum OJ-málið. Ég nefnilega að þú hefur pottið heyrt Menendez. Menendez þar, skilur já, alveg klára. En einmitt, og svo þú veist, og svo bara þú veist, eftir núna við búin að kemur inn í þetta, þú veist, þetta bara, maður bara eitthvað svo, what the hell, en ég bara svo investið í þessar sögu, og þetta eins og þú segir, þeir, hérna, fremmið sem morð 1989, þess, það ekki langt síðan. Bróður minn fættu 1989. Það Já, en það samt ekki, þú veist það samt ekki, þetta ekki eitthvað svona geðveitt gamalt mál. Nei, en samt alveg þú lifandi í og... Elgamalt, neittjók, eins og bróðið sér elgamalt, nei, en hérna, samt skilurðu 35 ára eða eitthvað. Já. Það er alveg, þú veist... Það er 35 ára, hvað? Já. Damn. Já. Það er gamal. Já, við samt alveg gamalt, nei. Neini, það bara kottnúnt. En ég meira svona meina skilur, þú veist, fóldra okkar voru tæknilega sér ekki að mamma hefði verið eitthvað gett fullarinn en þú veist, fattur ekki að meina Já, einmitt Bara æst, einhvern veginn styrlað að þetta sé ekki lengra en það Já, ég veit ekki Já, mér veist þetta mjög langt síðan Já, mér veist þetta Að þú veist bara svona að því að verðum enda og bara að það ekki búið að, þú veist setla þetta fokkin mál, skilur Já, fyrir sumum Já, fyrir sumum En hérna, en samt skilur, já, ég veit ekki en, Ok, þetta erum að fara svona aðeins yfir þetta. Eigum við að skipta svo, ekki þau skipta svo tvennt, við erum á léttun útunum tala bara svona sem þættina, Netflix þættina og leikarana og þannig og fari síðan aðeins í málið og alvarleikan og hvar standa núna. Þannig að því ég veit að þetta óxlega trigger, ég búin að tala við nokkra sem eru bara leið og Erik fór að útskýra þannig í Netflix þáttunum, þess að monster þáttunum. Hvað er raun og verið gekk á, þá eru margir sem hafa bara slökkt og hafa ekki kveikt aftur. Já, einmitt. Sem eru bara, nei,
get ég ekki meir. Já, ég hef heyrt þetta mjög mikið líka. Já. En ég bara svona, þú getur ekki bara að horta á þetta sem Hollywood gaman, það heitir Gaurar, skilur við. Nei. That's the reason er að kasta svona, þú veist, svona lið er til að fá athygli, eða svo myndi ég halda. Já. Og þú veist, bara fá athygli vonandi var prodúsurinn með það að skilur, veki athygli á keisinu þeirra skilur og þessu, að því að núna Netflix dokumenturinn kom stuttu setna út líka. En þú veist, ég búin að fá ógislega mikið bara svona hætt að horfa á leiktu þættina og horfa á myndina frekar, bara ekki horfa á þessu þætti. Að þeir eru að portreya og bara alveg á skilur. En það sem ég skildi Netflix þættina samt sem áður, ég vissi svona, þú veist, ég búin að sjá allt svona okay, allt mjög mikið á svona kortinu í trailinu, TikTok, skilur á trælinu, þannig að ég vissi alveg hvað ég var að fara út í og hvað var að fara að gerast. En eins og ég skildi samt þættina var þannig að ég bara svona þetta svona frá öðrum sjónarhornum. Mm-hmm. Þú veist, fólk við erum að sjá bara hvernig slúðrið var, skilur við. Mm-hmm. Ekki kannski, ég skildi þetta ekki beint eins og þeir væru svona. Nei, það líka rétt skilið. Já, að það? Jú, Ræmur fyrir bara búin að segja það. Já, ok, ok. Hann segir bara, þú veist, við erum að setja öll sjónarhornin, við erum líka að setja sjónarhorn fóldrana, þú veist, þeir sjá líka þegar þeir eru eitthvað svona, what's wrong with them? Hann Ryan Murphy búin að segja að þetta nákvæmlega ástæðan því að hann var Ryan Murphy sá sem að framleiti þessa þætti og er hérna leikstjóri og svona. Hann búin að vera mjög gagnrýndur líka Já. Hvernig þetta kemur út skilur af því að fólk finnst þetta mjög unfair að þeir eru lukka eins og bara algjöru spoiled brat, stónleir, aggressive og allt þetta sem að En hann er akkurat, hann akkurat segir þetta það var svona mikilvægt fyrir honum að sýna öll sjónarhorn það sem þetta er náttúrulega, þetta er hella mál, skilur, og þetta er með 100 hliðar alltaf, þú veist, auðvitað er Læl og Eriks hliðin bara tvær hliðar, þú veist, það eru tvær aðra sem er ekki og eitthvað svona þannig að hann var bara einmitt að fara onni í það og hans, og mér minnir hann að við líka sagt sko að talað þú veist, þetta er svo ógislega mikilvægt að setja þetta líki í samingi bara og það er það sem við fáum með slúðrinu og sjá öll sjónarhornin og sjá hvað allir voru ímynda sér bara samingi hvernig andrúsloftið og samfélagi var á þessum tíma þú veist, það er líka svo ógislega mikilvægt og þeir voru perceived sem bara spoiled little brat og þeir í alvöru mættu í pastelituðu þú veist, í træjalið sem var líka alveg svona Já, feil, þú veist myndu sömu segja, skilurðu. Það er svo þekkt í svona keisum lasi að vera með á í gulu og þannig til að reyna að láta að lukka innocent, skilurðu. Það er náttúrulega defensi sá líka strax í gegnum það að benta og bara stendur þessar bók, bara já. Basically bara svona bók how to get away with murder, skilurðu. Já. Mættu við þessu? en já, en þættirnir eru klálega það, en maður skilur líka ef þú ert ógstilega svona investið í sögu Læl og Erik og þú ert og þér gett amt um þeirra mál og bara hvernig þú veist hvað rétt þau að skilið þá skilum alveg þessi þætti séu pirrandi og maður veit það að fjölskylda þeir eru ekki ánægð með þessa þætti Nei. Það svolítið leiðilegt mér finnst það pínu leiðilegt ég væri alveg til í að þeir væru Þú veist, þeir hljóta vera þakklátur og einhver leita sér vera að gefa... Bring attention já. Bara, þú veist, algjörlega núna eru bara allt önnur kynnslóð og bara nokkra kynnslóð eru bara að vita um þetta mál og að berjast fyrir þeim, basically, skilur. Þannig að þessi þættir gerði það að mínum að þetta gott að, Samúlega. Þú veist, við ekki athygli á þess að því að þarna ég bara svona, ég ætla að klára þetta og beint í heimildum, þannig að skilur. Algjörlega. Þú veist, ég hefði kannski ekki fattað að horfa á hana ef að þessi Netflix-þættir hefði ekki verið væral, skilur Já, og ef þeir hefði ekki verið gagnrýndir. Já, einmitt. Þú veist, allir þeir voru gagnrýndir, og maður vissi að Læl og Erik sjálfur voru ekki eitthvað geða þessi með þetta fyrst þeirra, þá var maður svona, ok, hvað gekk þá í raunum vera á, skilur Já. Maður verður eitthvað neina að sjá það líka, sem einmitt, maður gerir síðan með því að horfa á heimildarmynda. Það Ég hundur, svona, eða okay. kaupi réttin á bæði, já, þá er það til þess að... Vítum að allt er clickbaits og er til að æsa, skilur bara allt í fucking heiminum, já. Er gert til þess að bara tryggjara fólk og já, bara svona... Þessi þáttur í áskrift. Ef þú vilt heyra restina þættinum, getur þú farið inn á teboðu.is og orðið áskriftarbesti.